na Viti FM ena bogi kei iko. Namaka mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena veito Na Serevo with Tribe, Fiji's number one ready-to-drink vodka. Ia na sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kati ena bogi vinaka nikua. Vakabula tale tu ga yani, veikidavaki tiko yani vei kemuni kece na itokani ni dau tale tu ga mai qori. Ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM, 92 FM, 92.2 FM, 92.4 kei na 0.6 FM. Ena veivanua, ena veiyasai Viti, cava ga o ni sema toka mai kina ena bogi edaidai. Sa vakabula tiko yani vei kemuni vakakina, ki vei kemuni tale ga na sema tale tu ga mai ena ivolamata, ena Facebook page ni Viti FM ena bogi vinaka nikua. Kidavaki kemuni tiko ena bula vinaka ena bogi edaidai, rawa ni da mai veisotari tale ena vuku ni noda porokaramu qo, eda dau nanamaki kina vakalevu na porokaramu, me baleta tiko na kena dau mai tavoci, dau mai vakasikataki na veisere vovou eso. Era dau vakarautaka mai vei keda na veimatasere. Eda kila tiko na itavi lelevu era vakayacora tu na noda matasere, au sa dau vakamatatataka tu. Na gauna se na draki ni bula cava o lako curuma ena loma ni dua na siga. Kevaka o na sega ni rogoca dua na sere, ena galili voli tiko na nomu bula ena nomu toso. Ena itavi vakacakacaka o na qarava, o na gadreva kina me vakatagitaki toka na vakatagi. Rogoci tiko kina so na sere, eda lai lagata toka, da vakamuria toka. So vei keda eda tovolea sara ga meda vakataki ira, o ira a lagata dina na sere ya. So na sere eda dau okata me noda. So na sere era sa tavoci tu ena gauna oqo, eda dau kaya sara ga ni oya na kequ sere ya. Baleta na dredre iko lako curuma mai, e mataqali vata sara ga kei na ka e seretaki tu. Ia, nodra itavi o ira na dau veivakamarautaki na noda vanua, sa lutu sobu tale tu yani qo me vakarau lai cava tale e dua tale na macawa ni veiqaravi. Era sa baci tuvatuva tale tu qo, vakavakarau tu qo na veimatasere ena vuku ni veivakamarautaki. Kau kidavaki kemuni tale tiko ga ke o ni sema tiko mai ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu na digitaka tiko mai na sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Baleta na sala ni kakaburaki qo na Viti FM, sega tale ni vakatagitaka e dua tale na AI, se dua tale na mataqali vakatagi na remix vakaviti, sega. Qo e tokona sara ga vakalevu na nodra sasaga o ira na noda veimatasere. Ira na veimatasere tu qori, na noda veikorokoro, na noda veivalevale, na ira na wekada. Qo na sala ni kakaburaki e tokona. Sega ni veivakatagitaka tale e dua tale na mataqali sere me vakacacana e dua tale na nodra se na veika ra vakarautaka na veimatasere, e? Ia, da vakavinavinaka tiko ki na kabani qo na Tribe ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi vinaka nikua. Qo e dua na kabani da raica ga na nona veitokoni ena vuku ni program qo. E tokona sara tu ga o koya na vakanananu eda dabe kina ena nodra tokoni na veimatasere ena kena mai tavoci na veisere vovou. Vuqa era dau kaya tiko ni cakacaka ni tamata vucesa oya na dau lagasere. Au vakalasui kemuni baleta na itavi era qarava, eda sega ni kila. Na the music is the food of love. E, au a lako curuma mai e dua na veivakamarautaki au dau cakava tu. Ia, sa mai tini tale tu qo ena dua na idabedabe ni veivakamarautaki. Ka au dau doka kina vakalevu na nodra dau vakaitavi o ira na noda veimatasere ena noda vanua. Ia, na noda sere vou eda sa na goleva mada yani ena siga vinaka nikua, qo na kena italanoa. Meda na rogoca mada na kena italanoa. Qo na sere qo e bulia mai na turaga qo, na wekaqu, noqu yaca tale ga o koya, o Marika Nakete. Na sere qo na italanoa ga ni nodrau vuvale o Master Iosefo Vuloloa kei na marama na watina, marama qasenivuli tale ga o Caroline Veronica. Ia na gauna qo rau sa tiko sara mai Western Australia na turaga veiwatini qo Master ena cakacaka. Liga duataka tu ga na nona veiqaravi e Viti, o nona lewe ni vale, lima na luvedrau na veiwatini qo. Turaga ni Nakorovou Kubulau mai Bua, mai Bau. Oi, turaga ni Nakorovou Kubulau mai Bau. Watina cavutu mai Naroi Moala. Sere qo vei tukuna tiko ga o Master ni kalougata ni mai sotavi Radini. Qo na italanoa ga me baleti rau ga. O Master e talanoataki Radini. Dina ga ni ratou tuviyawaki tu, ia e vakilai vinaka tu na veiqaravi uasivi ena nona itutu vakaRadini vale. Qo na italanoa e talanoataka na turaga qasenivuli me baleta ni lai tu mai vakayawa. E raica ni taucoko tu ga na veiqaravi e vakayacori ena loma ni nodra vuvale. Ia, koya e dau kamikamica tu kina. E so gona na veidomoni ka dau qai mai seretaki tu vaqo ena veibogi. Sa totoka vakaoti. Ia na kena italanoa ni sere qo. Ia sa da na rogoca mada ni lai biu vata na italanoa ni sere qo. Na qai lai tuvana vakamatau o Marika Nakete na kena italanoa. Me qai lagati vata kei na kena ilagalaga me qai vakadaberi kina. Me qai lai katoni. Katona ga o koya na nona sere. Sa da na rogoca mada yani ena bogi edaidai. Kena qo, me nomuni. Na Sere Vou with Tribe, Fiji's number one ready-to-drink vodka. Ia na noda sere vou ena bogi vinaka nikua, da vakavinavinaka kina ki na kabani qo na Bounty. Vakavinavinakataki tale tiko ga ena vuku ni nodratou veitokoni tiko ena program qo. Rawa ni da mai voqavutaki kina na veisere vovou eso mai vei ira na noda veimatasere. Ia, da vakavinavinaka tale ga vakalevu ki vei Marika Nakete ena vuku ni kena vakarautaki mai vinaka na sere oya. Rawa ni mai voqavutaki tu, mai tavutaki tu ena siga se na bogi edaidai. Da vakavinavinaka kina ena vuku ni talanoa vinaka, talanoa ni veivakauqeti. Vakabibi ena loma ni veivuvale, nodra dau veimositi na turaga, tama kei na marama tina. Ena vuku ni veiqaravi erau vakayacora, ka sega ni dua na duidui me vakamelei kina na nodrau veiqaravi. Dina ni tu mai vakayawa, ia da raica na kamikamica ni nodrau veikilai, nodrau veidomoni na turaga veiwatini. Mai buli tu kina e dua na sere qo, na vuku ni vakanananu mai Australia. Ia na noda sere vou. Da vakavinavinaka tiko yani vei ira kece na itokani ra sema tale tiko ga mai ena bogi edaidai ena Facebook page ni Viti FM. Kena qo me nomuni. Ia, vakabula tiko ga yani vei Lupe Keitani, ni bula vinaka, na matavuvale qori na Salababa, ni bula vinaka. Harold James Lor, ni bula vinaka. Ei, Liz M, bula vinaka ganequ. Vakakina vei Sesineli Tui, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei Canieli Savu Mataiwalu Tuivuya, ko Avolonia Naika, Salata Saumoi Tuivuya, kei Kido. O Kido Nalati Lolo, kei Sesineli Tuivuya, e Atatoko mai Ba, dou bula vinaka. Vakakina vei Silia Mere, ni bula vinaka mai Parataisi Vunitaki qori, e sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou. Sadam Palpi Bainivalu, ni bula vinaka, na Tavuto squad ga qori e Waicoba Valley Road qori, rogo tiko ga, o vakabibi ga vei tamai Marica kei nei Mela. E drau sa bula vinaka. Bula Ulusiana, ni bula vinaka. Mai Lautoka, Ioane Bets Selala, bula vinaka tau. Sire Roko Tui ni Toga, ni bula vinaka, ni bula vinaka mataqali. Vaka kina au vakabula tale tu ga yani vei Lusiane Raica, malo bula, me nanumi yani kina qori mai Veisari, vei Biu, Digitaki, Talatoka, Talebula, ka vakabibi ga ki vei veitacini tiko sara mai Kabara. Sa mai vakacavari tu nikua na nona veitarogi ena vuku ni veitarogi ni Lana. E Lagilagi Tuiviani, ni bula vinaka mai Savusavu, vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena bogi nikua. Lusio Malake, bula vinaka, bula vinaka tau. Mai Kadrotini, o, ni bula, ni bula saka, ni bula saka. Vaka kina vakabula tale tu ga yani qori ki vei Wise Man, ni bula vinaka, me nanumi yani vei ira na Lala Boys e Bucalevu, Korolau, Cakaudrove, dou sa nanumi tiko yani ena bogi nidai. Lena Railau, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori ki vei Mana, Koko, Liti, e Sira, Viliame, vakabibi ga vei Maqu Lagana, Duna, Nalawa ga ena vuku ni vei sema tiko mai kina qori mai Ra ena bogi nikua. Charles William Daya, vakabula tu ga yani qori mai Waitui Scooters, Fiji, sa dola tu na Waitui Cover Shop ina Pacific Energy ina Rewa mai Nadi. Vakabibi ga na vakanuinui vinaka ki na timi ni Sui Tuba. Dou sa nanumi tiko yani. Liz M, ni sa vinaka vakalevu taciqu, sema sara tiko mai qori mai Jamani ena bogi nikua. Alisi Vunaki, ni bula vinaka. Mosese Tagivetaua, dou bula vinaka mai Levuka i Gau mai Gau. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na noqu turaga mataqali ena bogi nidai. Vaka kina, vakabula tale tu yani vei Rupeni Seana, ni bula vinaka. Mai Nasau, Wainibuka, isa dou bula vinaka. Salim Bibi, ei, bula vinaka, bula vinaka. Mai Waimaqera, mai Taveuni, dou sema tu mai kina qori. Thank you for tuning in. Vaka kina vei Asilika Marama, ni bula vinaka mai Nasele. Sitefano Tuitoga, dou bula vinaka, sema tu ga mai qori mai South Africa. Isa, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Omi Duana, ni bula vinaka mataqali. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Tinai Audrey Claes, me nanumi yani kina qori vei tamai Oli, o Namedamu Farm, Naloto, Verata mai Tailevu ena bogi nikua. Emi Sauleca, ni bula vinaka mai California. Isa, sa vakaloloma bibi tu yani vei kemuni. Vaka kina vei Vilivo Nakosi, ni bula vinaka mataqali. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani edaidai. Vaka kina Peta Maliafo. Ni vaqara support tiko. Amelia Tuitai, ni bula vinaka, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani qori mai Nakasi Willow Place. Dou sa nanumi tiko yani kina ena bogi vinaka nikua. Vaka kina vei Peta Maliefo, isa, nanumi tiko yani vakabibi ena bogi edaidai. Vakabula tale tu ga yani Maria Matai, ni bula vinaka mai tau. Borosio FJ, ni bula vinaka mai Wainiyavu ena mosi. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nikua. Maria Matai, dou sema tu mai qori mai Tamavua. Dou bula vinaka, e. Cagi Laba Mosese, ni bula vinaka tau. Vaka kina vei Taina Yadraca, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori, vei kemudou ga na yadra toka ga qori bogi nikua, o Vakaloloma, Naivou, o Sikiti, o Nau Kalesi, o Taina, o kei Tuagu, kei Tua Likaya, Ilikaya, vinaka e mai Vatualau, dou sema tiko mai kina ena bogi vinaka nikua, malo tiko kina ena vuku ni sema tiko mai ena bogi nidai. O, bula vinaka tavalequ Maca Lelevu, ni bula vinaka, mai na Kodu Koro, mai Lomaiviti, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena bogi nikua. Es Caucaulewa, isa ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori na Spices Factory mai Lautoka. Dou sa nanumi tale tu ga yani ena bogi edaidai. Vilisi Vakacegu, ni bula vinaka. Mai Brisbane, mai Australia, dou sema tu mai kina qori. Amelia Tuitai, dou bula vinaka. Ia, na ka ni vuli oti, ka ni vuli oti. Vaka kina vei Silia Mere. Isa, loloma bibi tu yani vei kemuni ena bogi edaidai, e. Vaka kina vakabula tale tu yani vei Panapasa Kaculu. Dou bula vinaka, me nanumi yani vei tinai Audrey Claes, vakarorogo saka tiko mai, mai Samoa ena bogi edaidai. Salim Bibi, isa bula vinaka mai Waimaqera, Taveuni, dou sema tu mai kina ena bogi edaidai. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani qori mai na nona bulabula. Lusiana Koroi, ni bula vinaka. Sema tu mai na Loloa ena bogi edaidai, vaka kina vei Apenisa Maciu, ni bula vinaka. Yadra, yadra vinaka mataqali. Vilisi Vakacegu is watching. Sobu, na veisipolitaki vata tale tiko qori. Na veitalai a Niudamu, ni bula vinaka. Isa, me qai nanumi ga yani kina qori. Na Druadrua, isa, dou bula vinaka. E Silia Mere, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Sa loloma bibi tu yani vei kemuni. Isaia Vonowale, dou bula vinaka, me nanumi yani kina qori vei ira na lewe ni nomuni koro, ka sega ni guilecavi kina ira na timi ni Ra, era wini nikua ena quarter final kei na timi ni Ovalau. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Tamai Isireli Davoiqalita, ni bula vinaka, ni bula vinaka kemuni. Vakakina vei Apps Vakadranu, ni bula vinaka tau. Vakabula tale tu ga yani qori vei Tamai Isireli Davoiqalita. Me qai nanumi ga yani kina qori na boys ni Dibulu, o Koli, Pisa, Ura, o Moji kei Roko kei Wise. Dou sa nanumi tiko yani vakabibi ena bogi nikua. Tina Imala, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori ki vei Taci kina, na caka lai vata kei Meme. Na nomudou sema tu mai qori mai Labasa. Penioni Kinilovo, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni, me qai nanumi yani kina qori Darwin mai Australia. Borosi FJ, ni bula vinaka, me qai nanumi yani Wainiyavu ga qori mai Namosi. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi edaidai. Fane Siqarara, bula vinaka, bula vinaka. Vakakina vei Panapasa Kaculu, dou bula vinaka mai Naloto, Verata. Veinanumi tiko ga yani qori tinai Audrey, kila e sema tu ga mai Samoa ena bogi edaidai. Sadam Palpi Bainivalu, ni bula vinaka mai Nahehe via Pom Pom Girls. O bibi ga vei Marica kei Sai, cola vinaka, cola vinaka. Vakakina vakabula tale tu ga yani qori ki vei Kes Roko Dinono, ni bula vinaka tau, mai Saweni, mai Lautoka, dou sema tu mai kina ena bogi nikua. Senibua Eni Marie. Oilei, Senibua Eni Marama. O, dou bula vinaka. Mo vosoti vakalailai ia Senibua Eni Marama. Josi Moce Nacagi. Ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori ira na timi ni Navosa Yalewa ratou wini ena quarter final ena siga nikua. Vakanuinui vinaka tu yani Dilu Gali a Korosaya. Malo bula. Golden Dreams qo Nausori Plaza. Sa marauta mo ko yali. Sita M tiko Isaia. Nafi, Nisha, Maria, Nadradra, o Di ga qori vei iko, isa, vei kemudou tale ga. Sa loloma bibi tu yani Di ena bogi nikua. Makubui Semi Kaitani. O, dou bula vinaka mai Rakiraki, mai, oi, na Musudovu vakayacori tiko qori, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Borosi o FJ, me nanumi ga yani kina na nomu cauravou ena Nadele Public School, ena vuku ni veitarogi na macawa oqo, o Sevanaia Basiyalo. Dou sa nanumi tiko yani vakabibi ena bogi edaidai. Vakakina au vakabula tale tu ga yani qori ki vei Souvasiga Vakarewa. Dou bula vinaka, sema sara tiko mai Tuvalu, Funafuti. Me nanumi yani kina qori vei iratou na nomu vuvale mai Daku, mai Savusavu, dou sa nanumi tiko yani vakabibi ena bogi edaidai. Cava tale tu ga kina na noda porokaramu qo ni Rogo Sere Vou ena bogi edaidai, vakavinavinaka tiko kina kabani qo na Tribe. Ena vuku ni nona veitokoni, qai namaka tale tu ga mai na noda veisivisivi ni vuku ni kena vakatarogi e turaga ni veimada na turaga qo o Marika Nakete, baleta na nona sere vou qo. Ena biu tiko yani qori e dua na kena ka ni veisivisivi, qai vakaitavi mai kina kevaka o vinakata mo dua vei iratou na le tolu o ratou sa na wini tiko ena macawa qo, a dodonu mai yadua kina hamper ena siga ni mataka se siga Vakaraubuka. E? Qai sema mai kina, vakakina namaka tale tu ga na yauni.